भाग्यमहोदये प्रार्थनां करोति वा? आं महोदय। वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। वागर्ताविव सम्पृक्तौ वागर्तप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृष्णं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनीं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। श्रीगुरुभ्यो नमः। अग्रिमविषयः तद्धिताः इति। अत्र संस्कृतभाषायां केचन विशिष्टाः वृत्तयः भवन्ति। वृत्तिः तत्र वृत्तेः पञ्चधा विभक्ताः। कृद्वृत्तिः, तद्धितवृत्तिः, समासवृत्तिः, एकशेषवृत्तिः, सनादिः इति। तत्र कृद्वृत्तिः इत्युक्ते कृत् प्रत्ययाः तेषां योजनेन कथं नूतनपदानि निर्मीयन्ते तत् तव्यत्, तव्य, नियर् इत्यादि। तद्धितः इत्युक्ते तत्र विशिष्टम् अर्थं बोधयितुं नामपदेभ्यः प्रत्ययाः युज्यन्ते। दशरथस्य अपत्यं दाशरथिः, तत्र रामः इत्येव अर्थः, किन्तु नूतनपदेन वयं तस्य अवगन्तुं प्रयत्नं कुर्मः। समासवृत्तिः तत्र सर्वे जानन्ति, राजपुरुषः। तदनन्तरम् एकशेषवृत्तिः, तत्र समासः इव दृश्यते, पितरौ, भ्रातरौ इत्यादि, किन्तु तत्र माता च पिता च पितरौ एतादृश रूपाणि भवन्ति तस्य। सनादिः तत्र इच्छार्थे सन् इति धातुभ्यः पदानि निर्मीयन्ते। अत्र तद्धितः इत्युक्ते कः अर्थः? तस्मै हितं करोति इत्युक्ते प्रयोगाय हितं करोति। तत्र दशरथस्य पुत्रः वनं गच्छति इति वदामः चेत् किञ्चित् दीर्घः भवति। तदा कथं वदामः? दाशरथिः वनं गच्छति। विनतायाः पुत्रः खगानां राजा अस्ति। तत्र वैनतेयः खगानां राजा। पुरोः वंशस्थानां युद्धम् अभवत्। तत्र कौरवानां युद्धम् अभवत्। तत्र तद्धितः इत्युक्ते प्रत्ययः। तद्धितः इत्युक्ते प्रत्ययः। तत्र ठक्, ईनि, तल्, मतुप् इत्यादि बहूनि प्रत्ययानि सन्ति तत्र। तद्धितान्तः इत्युक्ते यत् प्रातिपदिकम् आगच्छति, दाशरथि, वैनतेय इत्यादि। तदनन्तरं तद्धितार्थः इत्युक्ते प्रत्ययेन यः अर्थः बोध्यः भवति तत्, अपत्यं, समूहः, एतादृशरीत्या। अत्र तद्धितप्रत्ययाः इत्युक्ते वयं बहु किञ्चिदेव जानीमः अस्मिन् स्तरे।
अत्र तद्धितप्रत्ययाः इत्युक्ते अपत्यार्थकतद्धिताः, भावार्थकतद्धिताः, सम्बन्धार्थकाः, पूरणार्थकाः, मत्वर्थकाः, अतिशयार्थकाः, तहसीलादयः। एतत् रीत्या वयं किञ्चित् अवगमनं कुर्मः। तत्र तद्धितेषु केचन नियमाः। किम् इत्युक्ते अकारः आकारः अस्ति चेत् तत्र आदिवृद्धिः आ इत्येव भवति। रघुः राघवः, वसुदेवः वासुदेवः, पराशरः पाराशरः इति। इ इ ए ऐ अस्ति चेत् तत्र ऐ इत्येव आदिवृद्धिः भवति। शिव शैव, इन्द्र ऐन्द्र, दिन दैन एतादृश। उ उ ओ औ अस्ति चेत् औकारः एव आदिवृद्धौ औकारः भवति। पुलस्त्य पौलस्त्यः, पुरुः कौरवः, द्रोणः द्रौणिः इत्यादि। ऋकारः अस्ति चेत् अर् इति, ऋषि। आर्षसेवा केन्द्रम् अस्ति किल, ऋषि आर्ष, ऋषिप्रणीत इति। भृगु भार्गव, पृथ्वी पार्थिव एतादृश। अग्रे तत्र अपत्यार्थः, अपत्यार्थतद्धिताः। तत्र अपत्यम् इत्युक्ते पुत्रः, पुत्री, पौत्रः, गोत्र, तस्मिन् गोत्रे यः भवति सः, एतादृशरीत्या अपत्यार्थतद्धिताः भवन्ति। तत्र शुनकस्य अपत्यं पुमान्, तत्र किं भवति? उकारः अस्ति चेत् किं भवति? औकारः। शौनकः। शुनकस्य अपत्यं पुमान् शौनकः। वसुदेवस्य अपत्यं पुमान् वासुदेवः। कश्यपस्य अपत्यं पुमान् काश्यपः। महोदय अपत्यं पुमान् इत्युक्ते किं? पुमान् इत्युक्ते पुत्री अपि भवितुं शक्यते किल, केवलं पुत्रः एव इति नास्ति, अतः पुमान् इति स्वीकर्तव्यम्। पुमान् इत्युक्ते पुत्रः। इन्द्रस्य अपत्यं पुमान् ऐन्द्रः। सम्यक्। इदानीं तत्र अप्रत्ययः अस्ति चेत् एवं शौनकः, वासुदेवः, काश्यपः, ऐन्द्रः इति। अन्तिम विसर्गस्य पूर्वं यत् अकारः श्रूयते तत्र अप्रत्ययः भवति इति। यदि इ प्रत्ययः भवति तदा कथं? द्रोणस्य अपत्यं पुमान् द्रौणिः। कृष्णस्य अपत्यं पुमान् दशरथस्य अपत्यं पुमान् दाशरथिः। वरुणस्य अपत्यं पुमान् वारुणिः। Puman is he only. It is three only, it will be Varuni. इदानीं तत्र एय इति प्रत्ययः आगच्छति। तत्र विनतायाः अपत्यम्, अत्रापि पुत्रः एव। वैनतेय इत्युक्ते मातुः इत्युक्ते स्त्रीत्वबोधनम् अस्ति अत्र। इतः पूर्वं किम् आसीत्? पितुः। विनतायाः अपत्यं पितुः नाम आसीत्। इदानीं मातुः नाम आगच्छति। विनतायाः अपत्यं वैनतेयः। राधायाः अपत्यं राधेयः। कः राधेयः?
means कर्णः कर्णः कर्णं कौसल्यायाः अपत्यं कौसल्येयः कौसल्येयः कौसल्येय गङ्गायाः अपत्यं गाङ्गेयः आङ्गेयः भीष्म अञ्जनायाः अपत्यं आञ्जनेयः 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 सर्वत्र अत्रापि पुमान् इत्येव स्वीकर्तव्यं तदा एव सम्यक् भवति वैनतेयः राधेयः कौसल्येयः इति येय इति प्रत्ययः आगतः सर्वत्र तो हा पार्वती पार्वतेय पर्वतस्य पार्वत्याः अपत्यं पार्वत्याः अपत्यं पार्वतेयः पार्वतेयः अस्तु इदानीं स्त्री अपत्यार्थः अस्ति चेत् तदा जनकस्य अपत्यं स्त्री जानकी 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 पर्वतस्य अपत्यं स्त्री पार्वती पार्वती दक्षस्य अपत्यं स्त्री दाक्षी अत्र कः प्रत्ययः महोदय दाक्षी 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 प्रत्ययः कः अत्र प्रत्ययः इ इत्येव भवति गान्धारस्य अपत्यं स्त्री गान्धारी गान्धारी इदानीम् अन्य अपत्यार्थकाः भवन्ति पुत्रस्य अपत्यं पुत्रस्य पुत्रः पौत्र पौत्रः तत्र पौत्री अपत्यं स्त्री स्त्रीलिङ्गे पौत्री इति भवति दुहितुः अपत्यं दौहित्री दौहित्रः दौहित्री दौहित्रः दौहित्री भ्रातुः अपत्यं भ्रातुव्यः भ्रातृव्यः भ्रातृव्यः अथवा भ्रातृव्यः भ्रातृव्यः स्त्रीलिङ्गे भ्रातृव्यः स्वसुः अपत्यं स्वश्रेयः स्वस्त्रीयः स्त्रियः स्वश्रेयः स्वस्त्रियः स्वस्त्रियः अथवा स्वस्त्रिया महोदय अत्र दुहिता इत्युक्ते पुत्र्याः अस्तु। पुत्रः अथवा पुत्री इति महोदय स्वसुः अत्र प्रातिपदिकं स्वश्री अस्ति रैट् स्वसृ तो स्वश्री ऋकारान्त अस्ति तो भ्रातृ अपि ऋकारान्त अस्ति तत्र तो भ्रातृव्यः अस्ति अत्र स्वश्रीव्यः किमर्थं तत्र अन्य प्रत्ययः आगच्छति तत्र व्याकरणम् अधिकव्याकरण अंशः अस्ति इति तत् विस्तारेण न दत्तम् अत्र केवलम् एतदेव ज्ञातव्यम् अस्मिन् स्तरे भगिन्याः अपत्यं भागिनेयः भागिनेयः भागिनी तत्र पितृश्वसुः अपत्यं पैतृश्वश्रेयः पैतृश्वश्रेयी इति भवति इत्युक्ते किम् पितृश्वसा इत्युक्ते का फादर सिस्टर अत्ते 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 हिंदी अत्ते son and daughter paternal aunt paternal aunt fathers sisters Hindi is father sisters पितृश्वसा बुआ son and daughter so सः पैतृश्वश्रेयः पुल्लिङ्गे पैतृश्वश्रेयी इति स्त्रीलिङ्गे भवति मातृश्वसुः अपत्यं मातुः सिस्टर्स् भगिनी
अस्ति Same thing, मातृश्वस्त्रेयः. तदेव मातृश्वश्रेयः मातृश्वश्रेयी इति अस्ति. अग्रे तत्र षकारः आगच्छति हा श्वस् तत्र मातुलस्य अपत्यम् मातुलेयः मातुलेयः मनोरमा भगिनी किं पृच्छति? षकारः षकारः आगच्छति तत्र। मातृश्वसु हा। मातृश्वश्रेयः श्वसु अपि समानेव, रैट्? हा। Here it's coming like Shrey, Matu. on this side it is swasriyah. मातृश्वश्रेयः Here it is Shriyah. Is it different? No, what I was comparing was on the left side it is swasriyah. That's what, same thing. Yeah, Here Swasriya it is shwasreyah. Shreya. Sakara shakara. So I was wondering what is it. तत्र प्रत्ययः अन्य एय प्रत्ययः पितृव्यः दायादः तेषां पुत्रः अथवा पुत्री अस्ति चेत् सहोदरः इत्येव ज्ञातव्यम् सहोदरः सहोदरी इति तत् किमर्थं महोदय? किमर्थम् इत्युक्ते फादर् culture. We are calling our cousins as cousin brothers. Right? not all cousins, only Father's side. They are considered Fathers, as own brothers and sisters. brothers. Yes, Sagotram, Sagotrikalu. दायादः इत्युक्ते children of brothers. Sisters Parantu- won't come in that category. They belong to some other परन्तु सहोदरः परन्तु सहोदरः नास्ति भ्राता एव अस्ति सहोदर is only if you are from the same udara. Yes. एवं नास्ति. The fathers are sahodara, right? So But the that cousins, continues. I think in my opinion, sahodara is only if it is your own mother's children. But if your father's side cousins, I think they are bhrata eva, bhrata bhagini eva. It may be sahodara, sahodari. Akara. No. So sons Udaraha. sons of sahodara. Sa udara is your own. Correct. So we can have sahodara, sahodari. न एवं नास्ति. अत्र सहोदरः सहोदरी एव अस्तु. तत्र more than the mother, the father is reference point here. तत्तु सम्यक्. That is true, but udara is of the mother only. No, but they are sons of people Not the same who mother, are no. from same udara, right? So because apatyam, so sa dirgha it should become, right? Pitruvyaha means father's brother. Brothers is chacha, yeah. Chacha's son or daughter. That is what this means. So father's brother means those can be called sahodara, not the next generation, right? That's what even I have. किन्तु एवमेव परिगण्यते अत्र. तस्य विषये अग्रे चर्चां कुर्मः. इदानीं किञ्चित् अभ्यासं. जाह्नवी तत्र विग्रहं कथं भवति? जाह्नवी इत्युक्ते जह्नोः अपत्यं स्त्री. अपत्यं स्त्री. जाह्नवी इत्युक्ते का? Ganga. गङ्गा. तत्र किम् अभवत्? पर्वतस्य पुत्री. जह्नोः अपत्यं. पर्वतस्य पुत्री नास्ति. She came out of the Janhu tears. महर्षेः तस्य आश्रमं यदा गङ्गा भगीरथः तस्याः कृते तपं करोति
तत्समये किम् अभवत् सा तत्र जह्नुमहर्षेः आश्रमम् आप्लावयति शी फ्लड्स् द आश्रम आफ् जह्नुमहर्षि तदा किम् अभवत् सः तां पिबति ऋषिः तदा पुनः भगीरथः प्रार्थनां करोति तदनन्तरम् एव ऋषिः तां गङ्गां बहिः प्रेषयति अतः सा तस्य पुत्री इव अतः जह्नोः अपत्यं स्त्री जाह्नवी इति रौहिणेयः अत्र Ganga comes out from his ear, no? रोहिण्याः yeah. अपत्यं स्त्री स्त्री नास्ति रोहिणेयः रोहिणेयः रोहिण्याः अपत्यं पुमान् अपत्यं पुमान् ओके ए इत्युक्ते रोहिण्याः अपत्यं पुमान् रोहिणेयः ए अस्ति चेत् स्त्री अस्ति वा रोहिण्याः अपत्यं रोहिण्याः अपत्यं पुमान् बलरामः बलरामः पुत्र रैट् पुत्र अपत्यं हैमवती अपत्यं स्त्री हिमवतः अपत्यं स्त्री हिमवतस्य अपत्यं स्त्री हिमवतः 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 हिमवान् अपत्यं हिमवतः हिमवान् right? Himavan, yeah. हिमवान् हिमवान् इत्युक्ते Himalayas. हिमयुक्तः हम्म हिमयुक्तः हिमवान् पर्वतराज कार्तिकेयः कृत्तिकायाः कृत्तिकायाः अपत्यं अपत्यं पुमान् पुमान् कृत्तिकानां तत्र There are six. there are six of them. कृत्तिकानां षाण्मातुरः इति वदामः किल अतः कृत्तिकानाम् इति बहुवचने भवति कृतिका काः महोदय कृतिका काः they are the divine celestial beings no they come and take care of this child this baby. Kartikeya they feed him and take care atah षाण्मातुरः we have done in Amarakosha if you remember केपि देवाः सन्ति वा devata devata स्त्री ऋषिपत्न्यः It is there in Kumara Sambhavam. अग्रे पाञ्चाली पञ्चालस्य पाञ्चालस्य अपत्यं स्त्री पाञ्चालस्य अपत्यं स्त्री पाञ्चालदेशं पाञ्चालदेशः इदानीं तद्धितान्तं वक्तव्यम् पुरोः अपत्यं पुमान् पौरवः पौरः पौरः पौरवः पुरोः पुरोः right okay पुरोः means like a puram's son न something पुरु इति राजा आसीत् किल Puru is a puru oh okay dynasty. oh Vamsha. puru वसिष्ठस्य गोत्रापत्यम् एतत् कुरु कौरव सादृशं वासिष्ठायः वासिष्ठः गोत्रापत्यं अत्र वासिष्ठः मातुलस्य अपत्यं स्त्री परन्तु गोत्र कुत्र गतं महोदय गोत्रापत्यं तत्र प्रपौत्रः इत्यस्ति किल अत्र किं भवति तद्वंशीयः इति तद्वंशे जननम् अभवत् तस्य इति Actually, it is applicable for the entire apatyarthaka, no? It is not only direct son, it could be a descendant also. Yes. Of anyone. It's like a Raghu. Vyasam Vasishthanaptaram Shaktehe Pautram iti vadamah kila.
विष्णुसहस्रनामे तत्र वासिष्ठः इत्युक्ते वसिष्ठस्य प्रपौत्रः, शक्तेः पौत्रः. So does it So mean that Vyasa is Vyasa's father is Parashara, right? Parasharasya pita Shakti. Shakteः पिता वसिष्ठः. Vasishtha. So does that mean that whatever we have learned till now, so whenever we say it need not be only putra, it could be potra and all those things also. It can. It depends. See, when you Like Raghavaha is Raghoho Apatyam. So it's a Raghu dynasty. It's not direct of Raghu, no? तदेव. So कौरवः इत्युक्ते पुरोः वंशीयः. He is not direct. They are not direct sons of Kuru. So Vasudeva could mean also a dynasty, right? No. Tatra, it could mean if you apply Vasudeva to somebody else in the lineage. But in general, we apply only to Krishna. Vasudeva means Krishna. There is specific usage. So you should be careful where you are using it. That also Technically, Nilmodia, technically it is correct that it is applicable to anyone, grammatically. But then there is also a usage. Like I'm taking the same example of Raghavaha. Raghava only means you are from the Raghu, descendant of a Raghu dynasty. See, now if but you then see in common Yadava, usage, Raghava is usually used for Rama. Technically, Lakshmana is also Raghava. Bharata is also Raghava. If you say Yadavaha, Yadoho Apatyam, Tatrapi Gotra Apatyam eva. Yaduvamshiyaha. Apatyam ityukte kim mहोदय? Apatyam Apatyam means progeny. Offspring. Okay. So it's a general word. Okay. That is why it is further split into Puman and Stri. Idanim Matulasya Apatyam Stri. Matuleyi. Matuli. Matuli. Matuleyi. Matuleyi. Matuleyah. Matuleyi. Bhrugoho Apatyam Stri. Bhargavi. Bhargavi. Who is Bhargavi? Lakshmi. Lakshmi. Mahalakshmi. So there is a story that in some previous this thing Kalpa also, she was the daughter of Mahalakshmi was the daughter of Bhrigu, something like that story goes. Ataha Bhargavi. Aditehe Apatyam Puman. Aditi. Who is Aditi? Aditya. Aditi is the wife of Kashyapa Maharshi. Aditi. Okay. She is the mother of whom? Aditya. Surya. This is Surya. Aditya. Atra Aditeyaha. All the devatas. All the devatas are the children of Aditi. Oh, acha. Okay. Aditi. Aditeya Divishado Lekha Aditi Nandanaha. It is there in our Daityas and Asura, that they are way. Aditi, correct. Dititi. So, Mahodaya, Aditya Shabdah api Tadisha asti va? Adityah? Am. Aditeyah. Aditya ityukte Surya, right? Adityah ityukte Suryah. Aditeyah ityukte any gods, any devatas. So Aditya Vigrahavakyam kim kaha? Tattu drashtavyam. Manoh Apatyam Puman. Manavaha. We are all Manavas. No?
ओ मानवशब्द तत्र एव आगच्छति। हा, तत्र मनोः अपत्यं मनु. अत्यन्तं So Manu Vamsha, we Hmm. say, we all belong to Manu Vamsha. Mana. Hmm? So दानव इत्युक्ते धनुः Dhanoh apatyam. Dhanoho apatyam. वाह Bullseye. अस्तु, इदानीं भावार्थक तद्धिताः. अत्र भावः इत्युक्ते तत्र साधारणधर्मः अथवा तस्य कर्म, वस्तुनः गुणः इत्यादि. तत्र किं भवति, पदार्थेषु विद्यमानः भावः त्रिविधः भवति, जाति, गुण, क्रिया इति. तत्र जाति इत्युक्ते गोत्वं, पशुत्वं, मनुष्यत्वं, स्त्रीत्वं, पुरुषत्वम् इत्यादि. There is a, if you consider manushyatva, that unique quality is there in all human beings. Gotvam, all cows will have one unique character, like that. Gunaha ityukte neelatvam, shuklatvam, tadrisharitya. It is specific to colors. Kriya ityukte pachakatvam ityadi. अत्र सामान्यतः इत्युक्ते किं? नीलत्वम् इत्युक्ते किं? नीलवर्णः. Neela is unique to one specific color, right? भावार्थक तद्धिताः तत्र य, त्व, त इति सामान्यतः एते प्रत्ययाः आगच्छन्ति. तत्र य प्रत्ययान्तः आगच्छति चेत् नपुंसकलिङ्गे जडस्य भावः जाड्यम्, शुक्लस्य भावः शौक्ल्यम्, दृढस्य भावः दार्ढ्यम्, दार्ढ्यम्, सम्यक्. मधुरस्य भावः माधुर्यम्. माधुर्यं गुरोः भावः गौरवं गौरवः. गौरवम्. अत्र प्रायः एतद् न आगच्छति, तत्र यकारः न आगतं किल, प्रायः एतत् अत्र न आगच्छति गौरवम् इति. अत्र त्व प्रत्ययान्तः नपुंसकलिङ्गे फलशब्दवत् भवति रूपाणि. गौर्यं महोदय, गौर्यं न, तत्र एतत् सम्यक् नास्ति. अत्र एतदेव जडस्य भावः जाड्यं न, जडत्वं जडत्वम्. अत्रापि नपुंसकलिङ्गरूपाणि एव आगच्छन्ति. जडत्वम्. शुक्लस्य भावः शुक्लत्वम्. शुक्लत्वम्. दृढस्य भावः दृढत्वं दृढत्वम्. मधुरस्य भावः मधुरत्वम्. मधुरत्वम्. गुरोः भावः गुरुत्वं। गुरुत्वम्. अत्र महोदय प्रथम कालम सेकंड कालम भिन्नता कुत्र? अर्थस्य भिन्नता कुत्र? अर्थस्य भिन्नता नास्ति. अत्र रूपाणि एवमपि वक्तुं शक्यते, जाड्यं जडत्वम् इति द्वयोरपि समान अर्थः. समानार्थः. This is what we use in the Alankara, Upameyam, that Sadharana Dharmaha, right? This guna, इदानीं common attribute. तल् अथवा ता इति प्रत्ययः, तत्र किं भवति, स्त्रीलिङ्गरूपाणि भवन्ति. जडस्य भावः जडता, जडता. शुक्लस्य भावः शुक्लता शुक्लता. दृढस्य भावः दृढता. दृढता. मधुरस्य भावः मधुरता. मधुरता.
गुरोः भावः गुरुता गुरु गुरुता अत्र केवलम् एतदेव सम्यक् नास्ति तद् कक्ष्यायाः अनन्तरं पश्यामि तस्य विषये। तत् एव समानार्थः महोदय समानार्थः हौ यु यूस् इट् तदेव तत्र इदानीं किं किं दृष्टम् अपत्यार्थक तद्धितानि तद्धितप्रत्ययाः तदनन्तरं भावार्थ भावार्थ भावार्थक तद्धितप्रत्ययाः तत्सर्वं दृष्टम् इदानीं सम्बन्धार्थक तद्धिताः तत्र सम्बन्धं द्रष्टुं शक्यते वेदस्य अयं मन्त्रः अस्ति तदा किं वदामः वैदिक वैदिकः मन्त्रः वेदस्य इयं वैदिका वैदिका वैदिकी शाला अथवा वैदिकी अन्यत् किमपि something in स्त्रीलिङ्गम् I thought it's Vaidika. No, but वैदिकी इत्येव भवति Vaidiki. Okay. वेदस्य इदं वैदिक वैदिकं वैदिकं Vaidikam. वैदिकं कार्यं वैदिकं मन्त्रं कार्यं मन्त्रः कार्यं कार्यं रैट् कार्यं तत्र वेदसम्बद्धम् इत्यर्थः something related to Vedas सम्बन्धार्थक तद्धिताः if you say इन्द्रस्य अयं तदा ऐन्द्रः ऐन्द्रः अयम् इत्युक्ते पुल्लिङ्गः किल ऐन्द्रः इन्द्रस्य इयम् इति वदामः चेत् ऐन्द्री ऐन्द्री इन्द्रस्य नगरी अमरावती ऐन्द्री वैदिकः गणितः सम्यक् अस्ति वेदस्य अयं वैदिक मैथ्स देशे न वैदिकः गणितः इन्द्रस्य इदम् ऐन्द्रं नपुंसकलिङ्गम् अस्तु इदानीं तत्र एतत्तु लिङ्गत्रये भवति इति वयं ज्ञातवन्तः इदानीं महोदय तत्तु सो इन्द्रस्य अपत्यं पुत्रः इत्युक्ते ऐन्द्रः and when sambandha it's ऐन्द्रिकः ऐन्द्रिकः नास्ति ऐन्द्रः ऐन्द्रः एव द्वयोरपि समाने एव इत्युक्ते तत्र काण्टेक्स्ट् दृष्ट्वा तत्र अर्थः कः इति ज्ञात्वा प्रयोक्तव्यम् ओके सो वैदिकः इत्युक्ते वेदस्य पुत्र अपि शक्यते पुत्रः कथम् आगच्छति वेदमन्त्राः एव भवन्ति किल something related to Vedas but it should be something meaningful you cannot say vedasya putraha it cannot be possible इदानीं तत्र तव इत्युक्ते त्वदीयः तत्र तव अयं त्वदीयः त्वदीयः चषकः दिस् युवर् इति वदामः if you watch this Maya Bazaar movie those days they made it in Telugu so beautiful there they have used asmadi yulu tasmadi yulu like that so there you come across such words tvadiyah chashakah अत्र महोदय दीर्घ विहाय
स्वर गच्छतं किमर्थं? Hmm? तावदीय नास्ति चेत् त्वदीय अस्ति, दीर्घं नास्ति तत्र। हा, तत्र दीर्घं नास्ति इत्युक्ते त्वत् इति त्वदीयः एवं। हा, तव इयं। Tvadiyam. हा, Tvadiyam. तत्र Tvadiyam. Tvadiya, right? Tvadiya. त्वदीया, Tvadiya. starting. Tvadiya. Feeling. हा, Feeling. त्वदीया लेखनी एतादृश रूपाणि भवन्ति। Tvadiya starting. हा, तव Idam is इदं Tvadiyam. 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 This is Tvadiyam. Napumsakam. त्वदीयं पुस्तकं, पुस्तकं। त्वदीयं Mahoday, छत्रम्। Tvadiya means yours only. If that's what it means. हा, तदेव। Okay. Okay. त्वदीयं कन्दुकम् एतादृश रूपाणि भवन्ति। So Tvadiya Putri, correct? हा, Yeah. त्वदीया पुत्री, Your daughter. Your your daughter. It is in the samasa also. I think Yusmat Shabda became Twat and Mat. I think it is similar to that. तदेव। मम तत्र मदीया इति रूपं Madhya भवति। comes in Raghuvamsha also, no? That Nandini tells, take my milk. Yeah, one of the shlokas we've seen. See, you remember very good. I'm so happy. It was so recent, that's why. Comes in the last portion. अत्र मम अयं Madiya. Madiya. मदीयः, मदीयः विद्यालयः, मदीयः स्यूतः, मदीयः सुधाखण्डः. Whatever you have learnt in your pravesha, all those things can be used here. Tyutaha. मम इयं, Madhya. Yeah. So Madiyah ityukte mama eva, right? मम इयं, मत्। मम तु त्रिषु लिङ्गेषु अस्ति, अत्र भिन्नभिन्नलिङ्गानि अस्ति। मम इयं लिङ्गानि सन्ति। मदीयाः। Madiya. But here Madhya, it is Madhya. qualified based on what is the object. Something like Hindi. मदीया लेखनी, मम इदं Madiyam. Madhiyam. मदीयं गृहम्। So It's more like a Visheshana Visheshyam, that kind of tool. Yeah. So it depends on the Visheshya. The linga, whatever linga it is there, it is there. The Samanya. Tat Shabda takes that linga. अत्र ममस्य बहु पर्यायवाची शब्द प्राप्तम्। Madhya. So Mahodaya, that one like Madiyaha, Madiya, Madiyam, these are all Subantam, is it? So can it be Vibhakti Rupam Asti Kalu? Tadiyaha tatra It would be because Madhiyena. Madhiyena was there, no? So for example, aham madiye vidyalaye gacchami. bhavati. So how do you Madiye Vidyalaya means still it is Mama Vidyalaya only. Am. So in the Vidyalaya. See, if you read kavyas, these kind of usages can be seen. Because it is a Visheshana Padam, right? So It's a Visheshana for the Vidyalaya. It is there in Raghuvamsha, it was there, I think. Madhiyena, I remember something like that. Astu. Agre, actually this Puranarthaka Pratyayah, this is not there in your Kovida text, I think. But I thought it is quite easy. So I thought I'll add this. Tatra Prathamaha, Dvitiyaha, Athava Prathama, Dvitiya, Etadrisha, Rupani agachanti kila. Tasya atra dattamasti. Tadeva. It is there in the last chapter, Mode. Santana Kamaya, in that it is coming. Dugdva Payaha Patrapute Madhyam Putro Upabhumshva iti
Madiyam. That's Adidesha. right. That is why you should know these Madiyam. forms. So Madhyam Putram, Madiyam. Dvitiya Vibhakti. अत्र हा. षष्ठः इति पुल्लिङ्गे, षष्ठी इति स्त्रीलिङ्गे। अन्यत् सर्वं सर्वे जानन्ति एव, अतः तत्र there is no need for explanation. तत्र विंशतितमः एतादृशरूपाणि भवन्ति, 20 आरभ्य। प्रथमः, द्वितीयः अथवा द्वितीयं, तृतीयः, तृतीया, तृतीयम्, एतादृश। अस्तु, तत्र तत्र प्रत्ययः कः? कुत्र? गत स्लैड् अत्र किं प्रत्यय, कः प्रत्ययः? प्रत्ययः तत्र पूर्णार्थक प्रत्ययः। तत्र सम्यक् अप्रत्ययः एव भवति। प्रत्यय Purana Pratyanta we did know in Parichaya or Shiksha, I don't remember. It's the same thing. Right? Oh, it is done, no? Okay, then no problem. For example, somewhere it is ma also, right? Panchama. Tamaha, tatra. Tama. Tadrisha. So this is same as that, right? Purana Pratyanta. Is that right? Okay. Tadeva. Okay. इदानीम् अग्रिम तद्धितप्रत्ययाः मत्वर्थकप्रत्ययाः। तत्र तदस्य अस्ति अथवा तत् तस्मिन् अस्ति इति इत्यर्थे मतुप् प्रत्ययाः विधीयन्ते। तत्र द्रोणाचार्यः अत्यन्तं यशस्वान् गुरुः आसीत्। यशस्वान्, तत्र यशः अस्य अस्ति इति। यशः अस्य अस्ति इति यशस्वान्। रामः द्युतिमान्, धृतिमान् इति तत्र वर्णनम् अस्ति किल? रघुवंशे यदा वाल्मीकिः संक्षेप रामायणे रामायणे तत्र वाल्मीकिः यदा नारदं पृच्छति कोन्वस्मिन् साम्प्रतं लोके, तदा एतदागच्छति, द्युतिमान्, धृतिमान्, एतादृश पदानि। महोदय, परन्तु एतत् तो सानच् प्रत्ययः नास्ति वा? अत्र शानच् नास्ति, मत्वर्थकः। So how do we know when is sanach, when is matvartha? अभ्यासबलेन एव। Duty is not a verb, no? Shanach is a verb related thing, no? Dhatu. तत्र किञ्चित् अग्रे पश्यामः, तदनन्तरम् अवगम्यते। Shanach comes along with the dhatu shabda, na? Duty is a quality, not a dhatu. द्युतिमान्, अत्र द्युतिः अस्य द्युति अस्य अस्ति। अस्ति। अस्मिन् अथवा अस्य अस्मिन्, अस्य अपि साधु। धृतिः अस्मिन् अस्ति इति धृतिमान्। एषः छात्रः अत्यन्तं गुणवान् अस्ति। अत्र गुणः अस्य अस्ति इति। गुणः अस्य अस्ति इति गुणवान्। How do you know asya va asmin? द्वयोः अपि साधु। अत्र अकारान्त आकारान्त शब्देभ्यः मतुप् प्रत्ययस्य वतुप् इति आदेशः भवति। इफ् यू ऑब्जर्व हियर, गुणवान्, धृतिमान्, यशस्वान् इति तत्र म व इति भेदः भवति। अवगतं वा? न महोदय। अत्र यशः तत्र वा इति भवति। द्युति अत्र मान्। इकारान्त इस् मान्। ओके, अकार अस्ति चेत् वान् अस्ति, अन्यथा मान् अस्ति। अग्रे अत्र
वदन्तु प्रातिपदिकम् अस्ति भक्तिमत् इति तत्र पुल्लिङ्गे सप्तसु विभक्तिषु वक्तव्यं त्रिषु वचनेषु भक्ति मतुप् रूपाणि सो तत्र मतुप् अस्ति भक्तिमान् सो पुल्लिङ्गे अस्ति भक्तिमान् भक्तिमन्तो भक्तिमन्तः मन्तः द्वितीय विभक्ति भक्तिमन्तं भक्तिमन्तो भक्ति मन्तः एव मन्ताः न मन्तः एव मन्तः एव नै भक्तिमतः नास्ति वा तत्र द्वितीया मतः भक्तिमतः मतः भक्तिमतः भक्तिमतः द्वितीय भक्तिमता भक्तिमता भक्तिमद्भ्यां भक्तिमताभ्यां न मद्भ्यां भक्तिमद्भ्यां मद्भ्यां यस् भक्तिमद्भ्यां भक्तिमद्भिः मद्भिः तो भक्तिमते भक्तिमद्भ्यां भक्तिमद्भ्यः then पंचमी is भक्ति मतः भक्तिमतः भक्तिमद्भ्यां मद्भ्यां भक्तिमद्भ्यः षष्ठी is also भक्तिमतः मतः भक्तिमतयोः तत्र मदोः मतोः भक्तिमदोः मतोः भक्तिमदोः भक्तिमतां मतानां न भक्तिमतां and भक्तिमति भक्तिमति भक्तिमदोः भक्तिमत्सु भक्तिमत्सु सम्यक् एवमेव स्त्रीलिङ्गे अपि अभ्यासः करणीयः स्त्रीलिङ्गे तु सरलमस्ति महोदय दीर्घ इकारान्तः अस्ति इदानीं स्त्रीलिङ्गे वदन्तु बुद्धिमत् कोऽपि अन्य वदतु बुद्धिमती बुद्धिमते बुद्धिमत्यः न बुद्धिमत्यौ दीर्घ इकारान्तः ईकारान्तः ओके बुद्धिमत्यौ बुद्धिमत्यः बुद्धिमतीं बुद्धिमत्यौ नदी शब्दवत् बुद्धिमतीः मतीः तृतीया is बुद्धिमत्या बुद्धिमतीभ्यां बुद्धिमतीभिः चतुर्थी is बुद्धिमत्यै बुद्धिमतीभ्यां बुद्धिमतीभ्यः पंचमी बुद्धिमत्याः बुद्धिमतीभ्यां बुद्धिमतीभ्यः षष्ठी बुद्धिमत्याः बुद्धिमत्योः बुद्धिमत्यां बुद्धिमतीनां मतीनां सप्तमी बुद्धिमत्यां बुद्धिमत्योः बुद्धिमतीषु बुद्धिमतीषु अग्रे रूपवत् तत्र नपुंसकलिङ्गरूपाणि वदन्तु रूपवती नपुंसकलिङ्गं रूपवती सम्यक् महोदय सम्यक् एव द्वितीया एव सेम् समानेव रूपवती रूपवन्ति it's same you're right प्रथमा द्वितीया same तृतीया रूपवद्भ्यां रूपवद्भिः रूपवते रूपवद्भ्यां रूपवद्भ्यः रूपवतः रूपवद्भ्यां तदनन्तरं पुल्लिङ्गे नपुंसके समाने रूपवद्भ्यः रूपवतः रूपवतोः रूपवतां रूपवती रूपवतोः रूपवत्सु सम्यक् अस्तु
इदानीं रूपवत्, ये एतत् रूपवती, सर्वं ये you रूपवती. have to practice एतादृश महोदय, रीत्या हा महोदय अत्र रूपवत्सु वा वधसु? वत् वत् एव वत्सु, भवति रूपवत्सु, Okay. नपुंसकलिङ्ग. इदानीं तत्र मत्वर्थकप्रत्ययः तत्र इनि इति प्रत्ययः अस्ति तत्र इन् इति रूपं भवति तत्र उदाहरणं दृष्ट्वा रूपाणि वदत गुणः अस्य अस्ति गुणी पुल्लिङ्गे स्त्रीलिङ्गे गुणिनी नपुंसकलिङ्गे गुणि इति रूपं So, भवति महोदय गुणी अथवा गुणवान् समान अर्थ एव? अर्थः समानः okay. प्रयोगः एव भिन्नः So in this case, we can say Gunavan also. गुणवान् गुणवती गुणवत्. We can say Guni or Gunavan. गुणवान् it depends on the usage And then Gunini, काव्येषु Gunavati. गुणवती गुणी Gunini and Gunavati. Gunavati Samanaha. So समानः basically, when we are writing poetry, depending on our chanda and other things, we can match up. तथैव That's why there is flexibility. लोभः अत्र लोभः लोभी. अस्य अस्ति लोभी. लोभी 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 लोभिनी लोभी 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 पुल्लिङ्गे स्त्रीलिङ्गे तो कॉमन वर्ड सामान्य वर्ड. कासः कासः इत्युक्ते किम्? वदन्तु coughing खा खा. Oh really? Didn't know that. somebody who coughs a lot all काशी the time Kasah. काशी. Acha, I didn't know that. Me either. So Kasi, Kasini, Kasi. Even I didn't know this is a new word. Yeah. In Tamil, tuberculosis is called Kasanoi. So Hindi also Kasi is coughing. no, in Hindi it is khasi. It is Kha. It is a second. So but in Ayurveda I have heard this word kas. पक्षः अत्र पक्षी Pakshi, पक्षिणी Pakshini, Pakshi. Pakshaha, is it? It Not is Pakshi. Krishna No, no, Paksham. Pakshi, right? Paksha. पक्षः Krishna पक्षिणी Pakshi. पक्षी. Hey, why is it Paksha then? Pakshaha asya asti. Tankana dosa. तत्र Pakshi Vaktavya. पक्षी एव भवति तत्र टङ्कणदोषः Does this mean bird or the what पक्षी is No, Pakshi is you're on the side. But Krishna. पक्षः अस्य अस्ति इति पक्षी Pandava Pakshi. Oh, on their side, on their Dharma side. Pakshi. You're on that side. for birds Paksha. also we say pakshi no Telugu That's is a different Pakshi. one. That is different. This is Pakshaha is on which side you are. Or you spelling same, no? अत्र पक्षी इत्युक्ते बर्ड् एव तत्र is it? Okay. पक्षः अस्य अस्ति इति पक्षी पक्ष इत्युक्ते किं महोदय? that Yes, feather the is there feathers Pankha. Feathers, yeah, feathers, yeah. अत्र Pankah. चक्रम् अस्य अस्ति इति चक्री Chakri. चक्री कृष्णः Krishna. कृष्णस्य विषये वयं Chakka Chakri. The one who holds the chakram. Chanki Chakri. शङ्खी चक्री तत्र चक्रिणी इति स्त्रीलिङ्गे भवति चक्री इति नपुंसकलिङ्गे रथः So विष्णु चक्री अस्ति. Rathaha. So रथी रथिनी रथी. Rathi, Rathi. अग्रे विवेकः विवेकी विवेकिनी Vekini. Veki. Ekini. ज्ञानम् ज्ञानी Jnani. तत्र ज्ञानी ज्ञानिनी ज्ञानी ज्ञानी. Okay. All right. So योगः अत्र Yogi, Yogini, because it is Yogi. in pratyaya,
So the Pratipadikam becomes like Gyanin, Lobhin, Kasin. नकारान्तः तदेव सम्यक् अस्तु अस्तु योगः तत्र योगी योगी। योगिनी Yogini, yogi. Now we know why are all these Nakaranta. अस्तु अग्रे परिश्रमः Parishrami, Parishrami. This Strilinga Shabda Praya Unheard. Drishyate. सामान्यतः न दृश्यते बट योगिनी वी कम अक्रॉस Yogini I have ज्ञानिनी come across. योगिनी But विवेकिनी the rest of the words don't sound this familiar. chakrini also I think it is there in some lalita Durga. Sahasranam or such Napunsaka Linga to Virala Hasti. virala it's not Chakrani, that I think is there in some Durga shloka. Durga shlokas you get this Napunsaka Linga Kimartham Tatra. For Mitram only you can use. अस्तु Yani Mitram. तत्र गुणवान् गुणी अनयोः अर्थः समानः एव Clear. अग्रे विन् इति प्रत्ययः आगच्छति चेत् तदा यशस्वी तत्र यशः अस्य अस्ति. गुणिन् तत्र यशस्विनी। नकारान्तः अत्र यशस्विन् इति भवति किल यशः अस्य अस्ति तपस्वी So tapaswin. Tapah asya asti. तपः अस्य अस्ति And here also it will be Yashaswini, Tapaswini also. No? तदेव Hmm. मेधावी Medhasya asti. मेधा Medhavini. Okay. So yatra yatra Vin. sakaranta asti tatra vin asti. Athva in asti. वाग्मी अत्र No, Medha is not Vacha. Sakaranta. वाक् अस्य अस्ति वाग्मी Vagvin. वाक् अस्य अस्ति इति तत्र ग्मिन् इति प्रत्ययः आगच्छति विन् नास्ति तत्र वाग्मिन् Min pratyaya. Okay. Sakara asti chet vin asti. Gakara asti chet min asti. वाग्मी Mhm. इदानीम् अतिशयार्थकाः प्रत्ययाः तरप्तम प्रत्ययः द्वयोः अतिशये तरप् when you are comparing two things तदा तरप् प्रत्ययः आगच्छति तत्र भीम दुर्योधनयोः भीमः बलवत्तरः नारिकेलपनसयोः नारिकेलः Unnatataraha. उन्नततरः वृकसिंहयोः सिंहः Balavattaraha. ब्रेव् इति वक्तुं शक्यते किल Brave. Dharyataraha. धीरतरः So vrika ityukte? वृकः इत्युक्ते Wolf. वुल्फ् Okay. भीमा इस् काल्ड् वृकोदरः किमर्थम् Because he has an udara like a wolf. wolf whatever it consumes it will not become fat the stomach will not bulge so The for udara Bhima is supposed to be very thin. so for Bhima also whatever he eats everything is digested He never puts on weight. yes Why I didn't become Bhimasya Apatyam Stri? Bhaimi Bhimasya Apatyam Stri Bhaimi No, with respect to Damayanti is Bhaimi Damayanti tasyaha pituhu nama Bhima asit kila Bhima. Yeah, it is there in the Naishadhiya Charitra. Naishadhiya Charitra, right? Yeah. Bhaimi Oh, Bhima's putri, Bhimasya putri Damayanti.
It's not the Not same this Bhima. Bhima. They're two No, different that Bhimas. Bhima is different. That Hmm. Bhima is different word. Okay. It comes in Vidarbha nicely Desha, with the- Vidarbha Deshasya Raja. Ganga Brahmaputrayoho. Brahmaputra Taraha. विशालतरः Oh, तत्र वैशाल्यमस्ति तत्र So Taraha Tara Taram we can use like according to the. तदेव हा Oh, Brahmaputra Mahodaya, इत्युक्ते नदी नदी. ब्रह्मपुत्र इस् वैडर् एक्चुअली ओके ओके अत्र नदी अस्ति अहं तु चिन्तयामि गंगा देवी अस्ति ब्रह्मस्य पुत्रका भारत श्रीलङ्कयोः भारतदेशः Vishalatara. समृद्धतर समृद्धतर बृहत्तरः Brihattara. भारतं बृहत्तरम् इत्यपि वक्तुं शक्यते इफ् यु टेक् भारतं देशः इफ् यु टेक् देशः बृहत्तरः इफ् यु से भारतं तदा बृहत्तरम् सो इट्स् तरप् इत्युक्ते तत्र द्वयोः अतिशये तरप् प्रत्ययः आगच्छति Taraha, Tarataram. Based on the lingam, it will change. It becomes tari also, right? At times. तर्हि सामान्यतः नास्ति मे बि You have an example? I have not heard Tari. Gangotri. अस्तु इदानीं बहूनाम् अतिशये तत्र तमप् इति प्रत्ययः आगच्छति देशेषु भारतं Puratanatama. Unnatamam. श्रेष्ठतमम् Okay. Wow. That is why, despite having had so many attacks and so many years of foreign rule, we are still surviving. That is why it's a great country. The Bhumi is Punya Bhumi. That is why they say, no, Punya Bhumi. Many rishis did tapas everywhere. This in Jambudvipa. That is why it is considered from the Himalayas up to Kanyakumari. All the places are Punyabhumi. pious, actually. Mahodaya, so they will give the quality, right? Because I may not know the commonality what. Yeah, They will trying give. to- Only you have to, they will say use Tarap or Tama. You'll have to decide on the pratyaya only. Tara or yes. Tama. So it is Okay, like okay. good, better, best. Comparative superlative. Okay. Parvateshu Himalayah Brihattamaha. Unnatatama. Oh. Tamaha eva. Atra Tarap nasti. So we have to take the Pratipadikam and add Tamaha. That's all. Oh, okay. Pativratasu Sita No, say Shrestha Atra Shresthatama. Shreshtatama. Tama, Shresthatama. We say Agraganya. Radsu Ramaha. Among the kings, Rama. Shreshtatamaha. Shresthatamaha. Shresthatamaha. अस्तु भाषासु संस्कृतभाषा Madhuratama. मधुरतमा So beautiful. अस्तु अग्रे तसिलादयः एतदपि सर्वे जानन्ति एव but I wanted to add this also so that everybody is all the important points are covered. तत्र पञ्चम्यन्तेभ्यः किमादिभ्यः तसिल् प्रत्ययः पञ्चम्यर्थे तसिल् इति सूत्रमेव अस्ति कस्मात् इत्यर्थे कुतः तस्मात् इत्यर्थे ततः अस्मात् इतः एतस्मात् अतः एतादृशरूपाणि भवन्ति अतः तदनन्तरं सप्तम्यन्तेभ्यः त्रल् प्रत्ययः भवति तदग्रे पश्यामः प्रकारार्थे किमादिभ्यः थाल् इति प्रत्ययः भवति यथा तथा
तदनन्तरं कालार्थे सर्वदा एकदा तदा तदनन्तरं महोदय महोदय पुनः पुनः एकवारं दट् इस् रिपीटेड् हियर् हाँ, पञ्चम्यर्थे तसिलादयः गृह गृहतः नगर नगरतः नदी नदीतः इतः ततः कुतः सर्वतः एतादृशरूपाणि तदनन्तरं मत् मत्तः त्वत् त्वत्तः भवत् भवत्तः एतादृशम् सप्तम्यर्थे अत्र तत्र कुत्र यत्र सर्वत्र एकत्र इतरत्र अन्यत्र एतत् सर्वम् आगच्छति तत्र So these are also तद्धितान्त tadditas, although we know the all are usage, but we did तद्धितान्त not know that these are अव्ययास् tadditas. all are अव्ययास् किमर्थं महोदय अत्र तत्र कुत्र एतत् सर्वम् अव्ययं किल परन्तु अत्र तः नास्ति न तः अत्र पञ्चम्यर्थे आगच्छति सप्तम्यर्थे अत्र तत्र इति आगच्छति त्रल् प्रत्ययः अस्ति तदनन्तरं यदा तदा कदा एकदा एतत् सर्वम् आगच्छति इदानीं तदानीम् इति तत्र नीम् इति आगच्छति किल दादानीं दानीम् इति अत्र इदानीं तदानीमेव अन्यत्र न आगच्छति तादृशप्रयोगः तो अत्र इदानीं सफिक्स् प्रिफिक्स् कः दानीम् अस्ति तदानीं दानीं प्रत्ययः तत्र ओके तदनन्तरं थाथम् It can be tadanim also, no? यथा तथा सर्वथा उभयता अन्यथा एतत् सर्वं तत्र थम् इति कथम् इत्थं द्वयानाम् एव तत्र कथम् इत्थम् इति थम् प्रत्ययः आगच्छति तदनन्तरं ह्यस्तनः ह्यः भवः ह्यस्तनी इति स्त्रीलिङ्गे भवति श्वस्तनः श्वः भवः श्वस्तनी इति स्त्रीलिङ्गे तदनन्तरं सनातनः सना नित्यं भवः इति पुरातनः पुरा भवः एतादृशरूपाणि भवन्ति तनः इति पुल्लिङ्गे तनी इति स्त्रीलिङ्गे भवति तदनन्तरं दन्त्यः कण्ठ्यः भव इत्युक्ते भवः इत्युक्ते that is there iti अथवा दन्त्यः तालव्यः तत्र it is produced there that sound is produced there or with the help of that तादृशार्थे Can you go to previous slide Mahodaya once previous slide one more okay so asmat is itah etasmat is atah isn't not asmat atah tasmat tatah no okay because it just like I am is like near, right? asmat itah kimartham ikara Idanim, like it's closer. Even that prefix e we use in Tamil, Telugu, inge, ange. अस्तु अग्रे वत् प्रत्ययः तत्र एषः सज्जनेन तुल्यं व्यवहरति तत्र सज्जनवत् व्यवहरति एषा कोकिलेन तुल्यं कूजति अथवा गायति इति स्वीकर्तुं शक्यते कोकिलवत् इति आगच्छति
बालकः कपिना तुल्यं कूर्दति. Kapivat. कपिवत्. जलम् अमृतेन तुल्यं रुचिकरम् अस्ति. Amrutavat. Amritavat. अमृतवत्. अध्यापिका मात्रातुल्यं पाठयति. Matavat. Matravat. मातृवत्. इदानीं तत्र षष्ठ्यन्तेन उपमा यथा तथा इत्यर्थे तत्र रामायणवत् भागवतस्य पारायणं भवति. इत्युक्ते रामायणस्य पारायणं यथा भवति तथा भागवतस्य अपि पारायणं भवति. भारतवत् चीनादेशस्य व्यवहारः न भवति. अत्र नपुंसकलिङ्गे वत् अस्ति, पुल्लिङ्गे इट् विल् बि वान्, अमृतवान्, मातृवान्. No, I think this is an avyayam. तत्र नपुंसकलिङ्गः नास्ति, सज्जनवत् इत्येव. तज्जनवत्, कोकिलवत्, I think it's कपिवत्. like Even for vibhaktis we use it. Ramavat, Ramavat, Shatruvat. so it is like Matravat. like something, right? Just like Like, that. so it must be an Same way. avyayam, I think. Same way, right? Because in the like Manorama Bhagini is saying, like when you see the Rama table, that's what they say, right? Krishna. For other akarantas, they say no Ramavat Bhavati. Ramavat. For akaranta, they say Ramavat. Ramavat. Sure. Yes. Same way. So that's So why it's just the a comparison. I think it's an Bharatavata avyayam. I don't think there are lingas in this. अत्र अव्ययमेव. वत् इति आगच्छति चेत् अत्र Avyayam. अव्ययं भवति. भारतवत् चीनादेशस्य व्यवहारः न भवति. So यदा मतुप् अस्ति तत्र only vibhakti अस्ति. That vat is different from this one, I think. Vatup is there, then also That is we get Vatup. Ah. That is Vatup. This is Vat. So Vatup चम्पकवत् पाटलस्य सुगन्धः नास्ति. चम्पकपुष्पम् अस्ति किल, तस्य Sugandham अत्यन्त बहुत. सुगन्धः. Actually here next to our building, no, back side of our building, there is a temple. That Muneshwara temple is there. They have grown a lot of trees. There this champaka tree is there. So there is so much of fragrance, so beautiful. The tree is quite taller than our building actually. So if we go to our terrace, we can pick the flowers like that. So You're beautiful. a lucky person. Mahode, Champaka is like in Kannada we say Sampige. Sampige. Malleshwaram area, they have Sampige road. Nowadays it is full of buildings only. But those days, in our childhood, there were so many champaka trees there. It was so beautiful. In Tirumala also you can see a lot of these trees. So Champakavat, Bharatavat, Ramayanavath. Atra yatha tatha ityarthe षष्ठ्यन्तेन Bhagavatasya, Chinadeshasya, Patalasya. So there is a comparison. So there is a kids magazine, Champaka. And Champaka won the forest in that magazine. We used to read a lot. Actually, nowadays, my husband is working on some project, this forest development. They are forest by heartfulness, something like that. So they are planting a lot, many trees, and Modi's that native place is there, no, Vadnagar. There they have started the first project, and Madhya Pradesh, and here also in Bangalore also they are doing some work, and quite interesting. Narangavat kadali phalasya rasaha nasti. So the way you get juice in naranga, in orange, that kind of juice is not there in kadali. Banana. Astu. Idanim saptamyanteena yatha tatha ityarthe
तत्र कथं भवति भारतवत् जर्मनी देशे मन्दिराणि न सन्ति प्राग् नगरे रात्रौ अपि दिनवत् प्रकाशः भवति so my they tell no this Prague city there is so much of sunlight even at 9 o'clock in the night. People use dark glasses to sleep. That's what I have heard. Ratrau api That is all dinavati. over Europe. In summer, Huh? there is all Most over of the Europe. it's like northern that. Europe. Northern Europe, Uh-huh. in summer, the sun doesn't set. Especially if you go further to Norway, Sweden, and all. Yes. It's 24-hour sunlight. Very difficult, no? How And just the people- opposite in winter. They don't see sun only for 6 Yes, months. very difficult to. That is why Bharatam is Punya Bhumi. So Kumbhakarna should have been living there. Here. Ah. Kumbhakarna would be living there 6 months. sleeping. So that's what. भक्ताः मन्दिरवत् गृहे अपि होमादिकं कुर्वन्ति गृहे जर्मनी देशे प्राग् नगरे इति तत्र सप्तमी दृश्यते इदानीं केचन विशिष्टाः तद्धितान्ताः व्याकरणम् अधीते अथवा वेत्ति जानाति तत्र वैयाकरणः वेदम् अधीते अथवा जानाति इत्यर्थे वैदिकः पुराणम् अधीते वेत्ति वा पौराणिकः पौराणिकः महोदय अत्र वैदिकाः द्विवारम् आगतं त्रिवारम् आगतम् earlier also Vedika was there, right? तत्र Vedic something mantrah. related to Vedas. So Vedika mantrah, that also is Vedika, right? Then how do you know which is the Vigraha Vakyam for With that? usage, you know the meaning and then use. That's all. Context. Okay. It's like Rashtre samasa. bhavah. Atra Artham ashritya. So अत्र बहुब्री समासः अस्ति. इदानीं बहुब्री वैदिकः. समासः अस्ति. Which is bahuvrihi? वैदिकः. यः this is- वेदम् अधीते सः. So you can consider that also. So with how it is used in kavyas, that you should see and then come to the conclusion. Rashtre bhavah atra Rashtriyah. Rashtriyah. अत्र प्रत्ययः Rashtriyam iti bhavati. प्रत्यय. But in Samasa, you should see the Pratipadikam Rupam. But in Vaidika, there is no Pratipadika Rupam. It would be, right? Vedic. Veda should have. No, Vedam. Vedic is the Pratipadika. Vedika is the Pratipadikam, right? Vedika. Vaidika. Grame bhavah. Gramiyah. Gramina. Graminah, Gramina, Graminam iti pullinge, strilinge, napumsakalinge. So अत्र प्रत्ययः कः महोदय? अत्र प्रत्ययः द्रष्टव्यम् अस्ति. दाक्षिणात्यः अत्र Dakshine bhavah. दक्षिणस्यां दिशि. Oh, dishi bhavah. दक्षिणस्यां दिशि भवः. भारते भवः Bharatiyah. Bharatiyah. भारतीयः. विदेशे भवः Videshiyah. Vaideshiyah. Videshiyah. Videshiyah. विदेशीयः. अत्र एतत् ठक् प्रत्ययः मया एवमेव दत्तं because these words we come across regularly. So this is not there in the syllabus, but you can know there is no harm in knowing. Kalpanikah, dharmikah, varshikah, dainikah, ऐतिहासिकः एतादृश
प्रयोगः. अस्तु. So you have to practice and regarding the previous homework, I'll post the answer key today. Yeah, please, Mohoday. I wanted to ask you that. Thank you. Yeah, it was Very difficult it was. So. little bit difficult. Yes. Little bit difficult, but now you should be able to do some of them, isn't it? Yeah, some I Some of did, them, and yes. some I took help. Yeah. Some I could do, those but words- Those others were words very were like confusing. little bit difficult. Yeah. Yes. Yeah, it I'll is. I post mean, it. like, it's hard to think, okay, is this, that even though Yeah. Avyayi Bhava, but still, Yeah. it's I hard think to the- imagine. I think the Yatha Kalam, that one is Yeah, a little bit few easier. we I got thought, it. but the I got other it. Some two, are simple, but some words Kalidas yeah, has some used are words. you don't Yeah. even understand the meaning. Yeah. First two So- were very Right. difficult for me. So for me, I was happy that at least I was able to break all the words. Yeah. Yes. Then which Ah. samasa yatha a was simple, but others little because I didn't know the meaning also. Exactly, that's what I'm saying. When you don't understand Yeah, the meaning, then only it is difficult. Otherwise, you can do it. तदेव. अस्तु, समापयामः. Next class we will take up Nijantas and then afterwards Sananta. Sanantas. And if you want, we can go through Subhashitas, or else if you can manage Subhashitas on your own, whatever you think would be better, that we will do, revision or whatever. First we will do the grammar, then we'll see. By this month end it will be over, no? So, Mahodaya, the 5 you said, in that Taditanta is there, Sanantanta, Nijanta was not there in that list, right? In the 5? Nijanta, yes, it is not there. The So what is major that? things they have covered as Vrittis. Kridanta was there, Samasa was Kridanta. there, Huh. and what was Krid one more? Vritti, Tadhita Vritti, Samasa Vritti, Sananta was there. Then Sananta, one then- more was there. What was the 5th one? I don't know. Yeah, but why this Nijanta is new one there then? Nijanta is not a Vritti, no? What is Vritti? Vritti is some like it is what do you call? Change? Huh? Change? Change इति नास्ति. वृत्ति इत्युक्ते तत्र Usage. usage you can say वृत्तौ वर्तने इति तादृश. The literal meaning is growth. Vritti is growth, no? No, That is Vriddhi. so I'll see and tell you. Astu. So, recording maybe you can stop. It is Ekashesha Vritti. Kshamyata. Ah, That Ekashesha is not a samasa. हाँ, Mata cha pita cha pitarau. Mata Bhrata pitarau bra. cha swasa cha bhratarau iti agacchati. Tadrisharthe. Astu. So, there is pros and cons of now knowing this Tadita. See, from my level 1 Sashyam, I know I have been in a mind whenever I see a word, what it is, break it, this, that. Now with Tadita, looks like almost every word I will be breaking. That is true of entire grammar, you tend to apply it in any word that you try to split, analyze, put some this thing. So, But at the same time, I'm told that, Taditas, we cannot apply randomly. You Yes, have to that is accept there. what is already in existence only. Yes, that is there. You must be careful where to apply what. So in fact, in Panini Vyakarana, there is a sloka which we learnt. That time we didn't know what Tadita was. So this Lasakva Tadite. Okay. So it says, yeah, you apply that sloka to all which are not Tadita. Now we don't know what is Tadita. Good Mohoday, you remember that word? Yeah, Lashakva Tadita, that's true. Tadhitascha sarva vibhaktihi. There is a sutram.
There's so many sutras are. And this Tadhita is a vast topic in Vyakarana. But it's So, very beautiful. I think it's difficult very to unique to decide. Sanskrit, no? Huh? Tadhita is very unique to Sanskrit, I think. It's so beautiful. Yes.